2014 pou res dan listwar kom enn ane perdi. Enn ane perdi kot pei limem finn viv o ralanti. Nou trouve ki manier le Konsey de Minis finn some, ki manier le Parlman pa finn preske sieze, ki manier mem bidze 2014 pa finn inplimante par le gouvernman. Donk, finn enn ane perdi, e sa va reste dan listwar kom enn ane perdi. E mo panse lapopilasion kom noumem dan Lalians Lepep, nou dir ki li ete tan, li ete gran tan ki donn eleksion. Lepei finn soufer, li kler ki lepei finn soufer set ane si, akoz de legoism de de personn. Legoism de de personn ki zot inn pran tou zot letan pou zot sey negosie enn lakor ki satisfer sa de personn la. Li finn pran preske tou enn lane net pou zot kapav tom enn lakor e ariv sa eleksion la, inkli biensir le swa de kandida. E azordi, mo pe demann lapopilasion de sanksione sa legoism ki'nn fer ditor o pei pandan tou enn ane. Zot finn propoz nou bann amandman konstitisionel taye sur mesure, ki finn dekriye, kouma Sir Anerood finn dir li, dekriye de fason inanim. Zame mo'nn trouv enn proze damandman osi vilipande, osi kritike dan lapres par bann editorialis, osi bien ki par bann spesialis e bann avoka. Tou dimoun, mo kapav dir preske 100% de bann dimoun ki finn fer komanter dan lapres, finn absoliman kont sa amandman konstitisionel. E nou pa oubliye ki sa eleksion la, se eleksion le pli inportan depi lindepandans, parski se enn eleksion referandom, parski sa eleksion la pou amenn, si gouvernman gagne, li pou amenn enn segonn repiblik ki, kouma mo dir, tou dimoun kont sa segonn repiblik la. Finn gagn enn tantativ de lapar de lalians gouvernmantal Travayis, MMM, pou kasiet le deba, pou refiz le deba. Lot zour, kan mo'nn al Radio Plus, pa'nn gagn okenn adverser. Donk, zot refiz le deba, zot refiz rant dan le pour e le kont. La, dan lakonferans de pres, li mansione, me zot refiz rant dan le pour e le kont de sa bann amandman konstitisionel la. Donk, se enn eleksion ki pe amene de fason ipokrit par Lalians Travayis, MMM. Nou finn apersevwar enn tipe seki Travayis, MMM pe propoz nou: insilt, kritik maladi bann dimoun, kritik lavi personel bann dimoun, par exanp, Etienne Sinatambou. Zot finn ferm parlman, pa'nn donn rapor lodit, pa finn donn okenn proze de lwa lor Segonn Repiblik, zot pe refiz le deba sa Segonn Repiblik, pena okenn informasion lor metro leze ki nou kapav gete, e zot pa finn gagn okenn respe non pli pou le lider de lopozision, so fonksion konstitisionel, e zot fer bann presion toultan lor bann anplwaye gouvernman, lor bann anplwaye kor paraetatik, e mem ranvoy boukou ladan. Mo bizin souligne enn ka presi dabi de pouvwar, sel de Nita Deerpalsing, ki pe fer kanpagn dan enn vwatir de Leta, so nimero se 3453 AG09, se enn BMW gro ble, ziska yer swar li ti ladan. Parlman finn ferme depi enn mwa, pena okenn parlmanter, pena okenn onorab, e sertennman Nita Deerpalsing pena drwa okenn vwatir de Leta. Ki manier, par ki simin li pe roul enn loto ki apartenir a lafors polisier, Dieu seul sait. E donk, sa se enn lot ka dabi de pouvwar. Mo raport zis enn ti zafer sur le pri de lesans. Le pri de lesans, parski sa osi dan nou program, le pri de lesans sur le marse internasional finn bes de 26% depi 2011. 26% de bes de Brent. Tou dimoun kapav tcheke depi 2011. Isi a Moris, petrol finn ogmante e non pa bese, de 49 roupi 30 a 50 roupi 15. Diesel, pandan lamem period, finn ogmante de 41 roupi 20 a 41 roupi 90. Olie ogmante, mo kalkil, nou kalkil, se ki petrol ek diesel ti kapav vinn bes par 10 roupi, si ti'nn aplik sa, si ti'nn swiv labes di kour internasional di petrol, kouma ti bizin swiv. Donk, ena la 10 roupi sur sak lit de petrol ki ki STC bizin kapav explike. E mo fini par dir ki mo tre desi ki malgre komanter, lapel mo finn fer lasemenn dernier pou ki Lil Moris ay an ed a sa bann pei konserne par lamaladi Ebola, 13 000 ka preske deklare, omwin 13 000 ka deklare, omwin 5000 mor dan bann pei afrikin, Liberia, Gine, Sierra Leone prinsipalman. Okenn ed de Lil Moris a sa bann pei la, malgre lapel ki mo ti fer lasemenn dernier pou ki Lil Moris vinn an ed a sa bann pei la. Kouma Sir Anerood Jugnauth, kouma Ivan, mo toutafe sertin ki nou pe al ver enn eklatan viktwar o zeleksion zeneral di 10 desam. E mo, an signalan, mo kone, pasan, mo signale ki klip Viremam, ki finn gagn enn eklatan sikse, plis de 180 000 personn sur YouTube. YouTube, e mem kantite sur Facebook, be, so version 2 pe sorti azordi. Vwala, mo invit tout lapres get version 2, apel Viremam Skandal. Mersi.